te kaute, counting is fun. E hea ngā pene rākau, kei runga I te tepu. How many pencils on the table? Tahi, 1. E hea ngā karu, kei runga I tōku kanohi. How many eyes on my face? Tahi, rua, 1, 2. E hea ngā tihate, kei runga I te raina. How many t-shirts on the line? Tahi, rua, toru. 1, 2, 3. E hea ngā pereti, kei runga I te tepu. How many plates on the table? Tahi, rua, toru, wha. 1, 2, 3, 4. E hea ngā waka, kei roto I te pauaka. How many cars in the box? Tahi, rua, toru, wha, rima. 1, 2, 3, 4, 5. Karawe te kaute, counting is fun. Tahi, rua, toru, wha, rima, ono, whetū, waru, iwa, teko.